tervitus kõik kiirusehuvilised, et täna oleme siin kinni püüdnud sadama lähedal Reimo Pagelsoni, Väga kiire mehe. Kes on meile siia ühe aparaadi välja pannud. Ja Reimo, räägi, et ma tean, et see on sul igapäeva auto. On. Et räägi, mis siin nüüd on teistmoodi tavalisest Audi S6-st? Noh, ega siin midagi erilist nagu pole, välja arvatud siis nagu mootori osa, mis on nagu siis vähe nagu kaasa aidatud, et vähe suuremad turbod ja nitrod, vesipritsed. Ega siin nagu muud erilist nagu polegi. Sellise hullu pärnaka igapäevamasin. Täiesti mõistlik. Ja mis sul selle autoga siis nagu siiamaani saavutused olnud on? No ütleme niimoodi, et siis miilisõidu peal on see 284 on parem tulemused ja kilomeetri sõidus oli 284. See on siis eelmisel aastal oli miil ja see aasta siis kilomeetri tulemus, eks ole? Et tulemused on jah saavutatud just nagu see aasta, Okei, nii et aga on siis nagu plaan, et on nagu asi arenenud edasi, et on tulemus siin võib-olla... Põhjus, miks me ta üldse siia saime, ongi see ja ise ma olen siis ka miili, et meil ongi tulemus nüüd kohe järgmine miilivõistlus, Audi klubi miil ja see auto on seal kindlasti rajal ja kõiki meid huvitab, et kas 300 kukub? No raske on öelda, et kas see 300 kukub, aga kindlasti ma püüan selle nimel, et see 300 saada, et selleks ka nagu homme see Soome minek, et saada siis see viimane väljavõtte, mis siit võtta annab. Et siis 16 kilomeetrit on puudu praegu sellest tulemusest, et maagilisest 300, aga mis sa nagu muudad praegu selle setupi juures, et seda purustada? Praegu on siis nii palju muudetud, et nitrosüsteemil on siis solenoidid, on pandud võimsamad, tüüsid suuremad, et anda seda jõudu natuke rohkem juurde ja kuna nagu viimane miilisõit nagu siis olid nagu siis pöörd nagu piirajas, et tõstame siis nagu pöörete piira, palju, et ikkagi selle 300... Mis see arvestuslik on, et mis ta ise arvab, mis võistkond arvab, et palju nagu võiks tulla, et kui nüüd matemaatikast vaadata? No 301 oleks nagu 301. matemaatika järgi. Okei, no see on hea. Siiamaani ongi kõige kiirem Audi on 298, nii et väga selline uhke tunne võiks olla see 300 esimesena lõhki sõita. Loomulikult, et see on nagu 4 veolise kohta on ikka väga kõva tulemus, et saada see 300 kätte. Palju see arvestuslik jõud peaks olema, et 4 veoga sõita 300 km tunnis? Oled sa kursis? Nii palju, kui ma neid sõitmas näinud olen, kes seda nagu 300 püüdma läinud on, et see on sinna 750 jõudu ja natuke peale. Ja sellel autol on siin olemas, ma seda ei katsu, see on kuum, aga sellel autol peaks olema see jõud olemas. Igapäeva sõidu autol peakski olema 750 jõudu. Et Reimo, miilisõitudest rääkides, oled mitu korda sa varasemalt osalenud oled? No ütleme nii, et selle autoga on siis järgmine nädal siis 3. kord. Et varasemalt on nagu muude autodegagi sõidetud, aga selle konkreetse autoga 3. kord on. Ehk siis järgmine laupäev, 14. august, Audi klubi miil, HC Mail 2010, lähed püüdma 300. Üritan. Kuidas ütleme, välisilmed kavatsed muuta seal võistluseks, kas kavatsed ka mingit teibituuningut teha, asju kinni katta, peeglid ära võtta? Autot kergemaks loopida? Kindlasti mitte, et... On nii nagu on? Kui siis jah, eest tuli võib-olla, selle võib-olla võtab ära, et paremini nagu parem esi tuli siis? Ja arvatavasti istmed seest. Mis see auto mass võiks olla, oskad sa öelda? No, siin sai nagu paar nädalat tagasi nagu kaalutud, et oli 1700 koos juhiga. 1700 kilo? Üsna raske. Üsna raske. Loodame, et sa ikka kohalt stardist ära saad, kui ma ei tea, lükata vist ei tohi, aga ma usun, et peaks saama. Tiim aitab, pole hullu. Kui üldse Audidest rääkida, siis Audid on teinud see aasta väga sellise võimsa tuleku. Comebacki? Jah, võib öelda comebacki, sest üks vahe kiirusvõistlustel meil tead üks suure vilega S kunagi paugutas, siis oli tükk tühja maad ja Juhani siin oma RS6-ga on ka suhteliselt aktiivselt sõitnud, aga nüüd see aasta on täitsa nagu huvitavad aparaadid. Et kas või see OMC-l ju Audid olid kenasti reas. See on 4,2 turbo, eks ole, sina ja Janis ja Audid on muutunud väga kiireks. Et kas see tähendab seda, et know-how on Eestis paremaks läinud või on rahakotid suuremaks läinud? Noh, ei tea, kas need rahakotid suuremaks läinud. Ma arvan, et see on neid teadmisi nagu järjest rohkem juurde tulnud, et eks nagu keegi nagu niisama nagu raha tuulde ei viska, et nagu teab, mida ta teeb ja eks tänu sellel need nagu saavutused on tund, et eks
eks ma arvan just need teadmised just on need põhiasjad. Aga kuidas sul endal, kas teed ka ise vahepeal käe õliseks või on sul meeskond, kes selle nagu sinu eest ära teeb? Ei, loomulikult, ega ise ka nagu samamoodi aitan nagu teha. Et jagada, aga konkreetselt nüüd ütleme nitrost rääkida, siis kui palju nitro peaks jõudu juurde andma? No ennem andis ta kuskil 130 jõudu, mida nagu pingis konkreetselt nagu nägi, et mis sealt tuli. Noh, ütleme praegu nüüd uute solenoidide ja suuremate pihustega, no ma arvan kuskil sinna 200 alla natukene jääb. Okay. Oskad sa millega öelda, millal sa seda nuppu vajutad? Distantsil, milliseid miilidistantsi peal? No, põhimõtteliselt on see, et see aktiveeritakse ikkagi nagu ajust, et ta tuleb mul nagu iga käigul 4 tonni pealt tuleb taha ja kuni lõpuni välja. Okay. Kuidas on siis plaan, ütleme, peale miilisõita, et mis autoga edasi saab? Ehitad edasi või jätad endale nii-öelda igapäevasõidukiks, et kuidas on plaan? Plaan on nagu selline, et peale nagu miilisõitu arvatavasti läheb see auto nagu müüki. Et ootab kindlasti endale väga head omanikku, et igal ajal just ära ei anna? No, jah, või raha ei aise, et annad ikka sellele, kes rahapakk tuleb? No, tegelikult on ikkagi nii, et ma ikkagi tahaks nagu vaadata, kellel nagu anda, et ei taha nagu loomulikult päris igal ühele, et kuna seda autot on ikka nii hästi hoitud ja hooldatud, et tahaks, et see läheks nagu headesse kätesse. Just. Selle autoga on tegelikult Eestis on ikka väga palju saavutatud, et ma arvan, et see, mis seda tehtud on nagu seda väärt ja see hind, mis sinna tuleb, seda väärt. Kindlasti see on nagu super hind ja kes selle auto saab. Aga kui müüdud saad, mis edasi? Uus projekt või keskendud oma kiirendusautole? Jah, praegu ongi see, et kuna see endal nagu see kiirendusauto, et nüüd ongi vaja nagu tegeleda sellega ja et nagu ongi tegeleda parem ühe asjaga kui mitme asjaga, et saada nagu sealt täid tulemusi ja täid saavutusi. Lähed nagu kiirendusraja peale täis pauku võtma? Kindlasti, et kuna siin konkurentsid üritavad ka nagu järjest edasi areneda, et siis peab meile kuidagi nagu vastu. Kannale astuma ikka, edasi minna, mööda minna. Ja. Et see ära nagu ei kao, et üritame pildis olla. Mis, ma ei tea, Siim, järsku aitad mind, ma tean, et öeldakse naelkummi, aga järsku midagi spetsiifilisemat, et siin lõpetuseks mehele soovida. Vaadates seda turbo suurust, siis ma ei tea, lind turbosse. Lind, pelikan turbosse. Pelikan turbosse, jah. Et see 300 ikka kukuks, jah? Ma tahaks ikka seda 300, just Audi poolt. Mitte meie Aidi taha, vaid ka kõik, kes sinna võistlusele tulevad, kaasa elama ja võistlema tahavad seda näha, et ma arvan, et seal rajal on kõik on sõbrad. Siseinfo ütleb, et äkki keerame raja seast ja teistpidi, et natukene tagant tuult saada. Võib-olla, jah. Äkki õnnestub. Sest siiamaani on kogu aeg suur tuulega võitlus olnud see. Nii et jah, palju edu sulle võistluses? Absoluutselt. Ootame seda ilusat maagilist 300. Et Marja 14. augustil on Audi klubi miilisõit. Mis seis on? No, seis on selline, et peab stardis olema, muud ei jää üle. Et hakkasid varakult remontima, nagu näha on? Et see aasta teed teistmoodi, et mitte teed eelmine õhtu, aga teed varakult? Jah, püüame nüüd... Et nädal aega on aega, nüüd katsud korda teha auto. Paremaks, sa teed kiiremaks praegu, mitte korda, eks ole? Kui aus olla, siis praegu hetkel korda, aga kindlasti 14. üritan stardis olla ja üritame siis nädala aja jooksul kõik vead ära likvideerida, et ei tuleks mingid üllatused. Oskad sa mulle öelda, kui palju sul on kõige kiirema naise karikaid? Ma ei ole neid kokku lugenud. Või diplomeid? Neid on 4-5 tükki kindlasti, kui mitte rohkem. Ennem võrdlesin sind Luule Tulliga, kellel on 42 Eesti meistritiitlit, et siis on sul veel aega minna. Jah, meistritiitliteni on, et siiamaani on vist ainult 2 etappi võitu, et neid karikaid on sutsu vähem. Aga millest see tuleb, et naisterahvad nii vähe sõidab? Ometi on ju mootori ja spordihuvilisi naisi kõvasti. On. Eks üks asi on auto olemasolu, et... Aga räägid sama tulemustest siiamaani? Kuidas sul läinud on, kui me peame lõppkiirusvõistluses? Just lõppkiirusvõistlustes. No nüüd selle uue seadistusega ma ei ole ühtegi korda rajal käinud, et nüüd kui on programmeeritav aju peale pandud. Aga enne Motoronikuga sõites on rekordiks jäänud 251 miili peal ja 227 kilomeetri peal. Aga kui sa nüüd ära tegid selle uuenduse, kas tundus, et on jõudu rohkem?
Dünostundis ei ole käinud, aga üks muu Düno ütleb, et on rohkem. Üks muu Düno ütleb, et on rohkem, jah. Tahaks nüüd just Haapsalus proovida siis, et kui palju rohkem on, et juhul kui muud olud on head, et vihma ei saja ja õhk ei ole soe. No õhk vist väga soe isegi vist ei ole, aga loodame, et vihma ka ei tule, nii et täna näitas, et on väikseline päev, et kuskil 20 kraadi, nii et see on väga hea. See oleks ideaalne, oleks väike tuul ka. Väike tagant tuul. Me puhume stardis, Marje. On sul nagu mingisugune number silme ees ka, mida sa öösel juba näed vaikselt? Me teame ühe teise mehe numbrit, me teame. Ühe teise mehe numbrit juba teame. On sul ka mingi number? 251 tahaks vähemalt sõita, kui mitte siis rohkem, et hetkel olen ma 2 rekordit enda jaoks aasta juba sõitnud, et kui saaks need 2 rekordit üle sõita, et siis... Et 260 oleks väga hea. Noh, jah. See ei tea, kas tasub nii palju loota praegu. Väga hea. Oskad sa rääkida huvilistele oma auto võimsusest midagi? No. On see teada üldse? Keegi üldse teab seda kuskil kunagi maailmas? Hetkel ei tea. Teoreetiliste hobujõudude tabeli järgi peaks olema 400 pluss millagiga. Aga kui palju seda plussi on, et seda ei oska öelda keegi. Kas väga suur pluss või väike pluss? Pigem alla 450, et sinna vahele. On plaanis minna pinkiga? On. Siis kui saaks suuremad pihustid ja siis võiks juba suurem turbo. Nii et ikka mõte läheb ikka lendab kaugemalt ja kõrgemalt? Ikka jah. Eks ma olen 4 aastat teda ehitanud ja ei tahaks üldse praegu pooleli jätta. Lõpetame siis selle intervjuu ühe vahva kihvleoga ehk et lepime kokku, et Reimo sõidab üle selle maagilise 300 ja Marje teeb naiste rekordi. Surume kätt selle peale. Tehtud.